Irahüñü ida hiña, buiti achülürüni lidoun aban iseri furendei, agurabatiwa magadi humá. Teni huguyame lun weweidihani le gádanbaniwa lun wóunigiruni wátuadi. Rede huguyame múnada le gawarabumuti. Nuguya arufudahatu Rebeca Savio. Ayabuhatina ya tidan lubá furendei EIB Miguel Paz Barahona ya Travesía Potu. Ani mégei wamutibu aturiaha múnada. Lau bega le, busentina nafareinhan huma luagu furendei le lánina laturiahóun umamaduaü o ciencias naturales, lidan liseingü güroun. Lübügürü lahitiruni umamaü heberesegun gürigia. Lárigiñeme, wadügüba aban iyawadi, fendi wamoume. Ligía lubeiti agunbiraha numutün lun híchugun wánini, wabaruaguoun wamaamuga lidan furendei. Ka mégeibei lun wamúa? Sandiñein. Katei burí lisandibei wamúa ani ka burí lagubuahabei? Laharadun ubóu, ligía íchugubei lísüga. Huya gahüti, áfaragua lumutun nadü, ru ligía sandi le lánina lichati awaraguni. Haritagua humagili waturiahaña lan tidan furendei to giriboun ciencias naturales. Lübügürü lahitiruni umamaü heberesegun gürigia dia. Wayanuhayaba uguñe luagu heberesegun gürigia, luma burí le líchugubei. Laganagua beresegun létima hadügübei gürigia lun hagundaagun hámagua, anihein burí: Aban, agaliuhani, óuchahani luma hameinirúniwa úduraü. Ka burí líchugubei beresegun le houn animaalu? Lasansirun hábiñe agei, lalóuguadun labu lúadun hóuyeigu. Libiaman beresegun, bunaguaü luma hameinirúniwa animaalu. Ka burí líchugubei beresegun le? Lawiyadun éigini, garabali, duna luma múa íchuguti sandi. Táchura houn wewe. Lǘrüwan beresegun, bunaguaü luma lachiehoun golu. Ka burí líchugubei beresegun le? Lachagahoun iwiyei agei, péisini le íchugubei sandi luma hóuwegun gürigia. Ligadün beresegun, budigü. Ka burí wuribati líchubei beresegun le? Iwiyei le chagahouti ubouagu luma háfarawaguniwa animaalu agei. Liseingü beresegun, aluguragülei luma aseiwiduni. Ka burí líchubei beresegun le? Iwiyei burí le achagahoubei ümadougu luma duna wíyeti le bunchagüdübani uburugu dan le láhuyun. Durugu tuma sun tuyerigu gabalabatu to éibaaguboun ubouagu, rutugiñe sandi lun ubóu. Anihán burí sun katei le hadügübei gürigia le íchugubei sandi ubouagu. Sun éigana agei le ubouagubei, hafu wóuseruni lun wíderagun woungua lidan wamegeirun wagía gürigia. Ligía lubeiti, sun burí imegeini le, hafu wóuseruni lau saragu lihamarun, subudigua wagíame woungua luéi wagumuchuni wawayua guánarügü. Ida luba wadüga lun úa lan péisini le líchugubei luriban heberesegun gürigia ubouagu? Mágudaha wamá iwiyei. Mawain lan wóuserun gasi le peliguruti. Machaga wagíame iwiyei le péisiniti. Guenleti wadüga aban beresegun wéndeti. Ñeinba warufuda aban ayawadihani, ñéingiñeme aban wafeindiruni lau témpera. Lárigiñeme aban wíchugun léwegerun lau wafiñen. Gama lumoun, anihán beresegun le gíribei fendi lau wáhabudina. Lun watatirun, narufudaali ísugei le lunbei wayusuni hun lidan beresegun le. Mégeitiwa aban siñadu kouchu o tágei fuesigu. Fendiña le géwegerunti sun luwuyerigu. Aban bóraagülei, aban lasagaha lígiri lápisi, aban gamisa luma aban lápisi. Fidiba aban gárada luagu dábula le bawadigimaridagülei. Ábame badügün aban iyawadi lani aban úduraü. Nayawadiraali lubeiti úduraü le. Adügeina wabéi musu musu bei laranserun. Wéndebei lerederun dasi le. Aranseina luba musu musu. Wadagimanu le, liyawadi aban úduraü. Adüga waméi lagumuhóun afansehani luagu, ani aranseli wóudute lun gali wafeindiruni. Lárigiñe nayawadiruni úduraü le, wafidihali éwegeruni lau tente. Yusuina waméime lígiri wafinda. Afidiheina wabéi éwegeruni le murusun murusun, dei wadauraguni úduraü le súngubei. Arihabeitia buidu. Hóucha wagíame lun máfuridun wamá lídangiñe ayawadihani le, lun lubéigiñe buidu lan lerederun. Wafidira dumari luéigiñe óubaü le yágiñe. Ságüme lárigi wóuserun aban éwegeruni, hafu wágachuni wáhabu tuagu gamisa, lubaragiñe wóuserun amu éwegeruni, luéi lubéigiñe wawiyaduni wawadigimei. Guen le, nóusera funati, ligíaba níchiga luéigiñe óubaü le. Mabuleidabeitia lígirigübei lan wafiñiga wóusera, lun le wariñaga fendi lan wáhabudina. Wéndeti tia wadagimanu le irahüñü. Ani sun mémediwa, harihiñein san lun gali wíchugun ábaya lagumuhóun óuhabu luagu, ani lau igaburi lira, sun wamá ayawadihani le lau wáhabudina. Hínsiñeti san beresegun le nadügübei hun? Aha! Buiti katei le, lidan dan. Agunbiraha numutün guen le lun hadügün aban iyawadi lun gunfuranda humani beresegun ida luba lan wadüga lun wameiniruni lareini ubóu. Hínsiñeti hamuga san hun lun hadügün aban iyawadi lani aban irahü, ábuna aban nadü, lárigiñeme aba hafeindiruni lau hifiñiga? Hagei, hínsiñeti hamuga san bun badügüni? Lidan dan. Adüga waméi gia, ru wamá óuhabu luagu.